Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah ruahṭi awk kan duhmi cu nunnak hi upat usih ti a si. Nunnak hi upat usih ti si le hihi kan theih lengmangmi, kan tuah cuahmahmi, cun a caancaan ah kan i palh tawnmi khatete kha tlawmpal van chim ta kan duhmi si. Genesis a ngan pakua hme paruk kan tar ko caah hin kan zapi te van rel tuah usih law a pathum in khin minung cu Pathian muikeng in sermi a si caah minung a thatmi cu a minung hawi nih an thah ve lai. Exodus 20:13. Lai nan nawng lai lo. Johan 14:6. Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo. Amen. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nunnak hi Pathian bia nih upat ding ti kha fiang tein a kan chimh i sihmanhsehlaw minung tuanbia zoh tikah kan upat bak lo. Upatnak hi a zor ngaingai. Upat cu van chim loin a nawn in kan nawn hna, a thah in kan thah hna. Le cucu theology nih a kan chimhmi cu Eden dum chung i kan tluk hnu in ai thokmi si an ti. Vawleicung ralpi pahnih lio ah Hitler party pawl nih minung tam tuk an thah hna i a ruang an hal hna tikah kanmah nakin a niam deuhmi mi minung an si. Kannih cu a sang deuhmi miphun kan si, phun sang kan si ti ruangah khan a rak si. Cucaah cun Judah mi zong kha tam tuk an thah hna. Cun Russia mi zong tam tuk an thah hna. Mitcaw kebei pawl zong hi tam tuk an thah hna. Annih cu an nun zong ṭhahnem lo an ti i kan anmah kan bawmh hna a si tiah an ti i a zaw fakmi le mitcaw kebei zong kha thah viar an si. Million million in an tuak tikah Hitler le party pawl nih hin million 20 reng lo hi an thah hna ti kha cazin ah kan hmuh. Cu bantukin Russia ram ah 1900 kum 17 in communist pawl nih ana an van lak tikah 1917 in 1990 karlak ah hin Russia ram ah hin minung million 40 reng lo an thah hna ti si. A ruang tampi ruangah a si, communist an cohlan khawh lo ruangah a si, Pathian an biak ruangah a si, pastor zong tam tuk an thah hna, bishop zong tam tuk an thah hna, biakinn zong tam tuk an hrawh, an khangh dih. Zeicahtiah cun kannih communist pawl a kan dotu an si ti kha an thanhmi a si. Tuluk ram kan zoh tik zongah 1949 in Tuluk ram ah communist pawl nih ana an van lak tikah Mao Zedong ho in an lak tikah Mao Zedong cauk hi college ka kai lio ah tampi ka rak rel ve ka uar ngai. Communist hi ka rak si dengmang. Le asinain an chimmi le an tuahmi ka van hmuh tikah hin khuaruahhar si. Mao Zedong chan ah hin million 40 reng lo an thi ti hi cazin chungah fiang tein kan hmuh hna. Le kha caah khan minung hi nunnak kan timi hi vulei mi hna nih cun zei ah an rel lo hi teh ti hi fiang tuk in a lang. Asiah Pathian a biami hna nih teh zeitindah kan ruah ve cucu ti tikah Pathian a biami Pathian ka bia tiah ai timi hna zong nih hin minung thah hi zei ah an rel lo. AD 1200 hrawnghrang in 1100 in 1200 karlak hrawng crusade tiah an rak ti i Europe ram i ummi Khrihfami hna nih Jerusalem hrawng Muslim kut i a tlami ram kha luatnak ding caah tiah an rak ti tikah lampi ah hin tam tuk an tuanbia zoh tikah hin an thah hna. Tam tuk an thah hna. Reformation timi chanthar Martin Luther te pawl an rak kai hlan deuh i reform tuah a hau. Kan zumhnak zong hi kan sersiam a hau. Kan zumhning zong hi a pial cang dakaw tiah a timi paoh cu thah an si. John Huss te hna, John Wycliffe te hna, cun William Tyndale te hna zong thah an si. Zeiruang dah an thah hna ti ahcun nan zumhnak a pial e, nan zumhnak hi a si lo dakaw, Pathian bia ti hi nan cohlanmi hi a si deuh rua lo dakaw ti ruangah khan an thah hna. Cucaah cun zumtu ai timi hna zong hi mi thahnak ah tampi kan i tel ve. Le nihin ni tiang zong ah hin kan zoh tikah cu thahnak cu ṭihnung ngaingai i kum 1991 i Balkan War timi Serbia pawl le khi Sap pawl le Bosnian pawl an i tuknak zong ah khan Bosnian cu Sap pawl cu Khrihfa lawng te an si a min cu. Cu hna nih cun dakaw an i thawh le Bosnian pawl kha an hot hna le ram kan va i sa kan hot bantuk hin an hot hna le an rak bawh hna le meithal an kah hna cu. Le kha bantuk zumhnak zong kha tampi a um. Chim cawk a si lo. Le nunnak kan timi hi an rak upat lo taktak ti khi a fiang. Cuti kan ti tikah kan Laimi zong kan i tel. Laimi zong hi Khrihfa kan si hlan i kan rak i huat ning hi kan pi kan pu hna historian pawl nih an kan chimh tikah hin ningzak ngaingai kan si. Khokhat le khokhat ai remmi pakhat hmanh kan um lo. Khokhat le khokhat ai remmi pakhat hmanh kan um lo. Khrihfa kan hung can hnu zong ah hin ai rem lo cemmi cu Laimi kan si. Ai el cemmi le ai si cemmi kan hei thah taktak lo hmanh ah khan ai hua cemmi cu Khrihfa kan si. Laimi Khrihfa. Cucaah cun a sullam cu zeidah a si tiah cun thil dang um ko sehlaw nunnak upat timi hi kan rak thiam lo. Laimi Khrihfa mi zong nih hin nunnak Pathian sermi nunnak upat hi kan rak thiam lo. Vulei mi hna zong nih hin nunnak Pathian sermi nunnak upat hi kan rak thiam lo ti hi fiang tein a lang. Statistic an kan chimh ning ah nau thah hna hi Khrihfami evangelical Khrihfa ko hi tampi kan i tel an ti. 1970 kum thum ah nau thah hi American cozah nih an rak onh. Nau thah hi American cozah nih an onh tikah Roe versus Wade ti si kum tampi si a sullam cu nau thahnak clinic pawl kha a um viar i cuka ah cun nau a duh lomi paoh cu thah khawh kha a rak si olnak cun kum 2022 July thla kha Roe versus Wade timi nau thahnak kha Supreme Court nih an lehthal an phih. Cu an phih le cangka state kip zong nih atu ah hin nau thahnak kha phih thluahmah a si. Indiana zong hi an ruah cuahmah lio a si. A tuaktanmi nih cu kum sawm 1970 kum thum in atu 2022 tiang ah khan million 63 an thah hna ti si. American ram bak ah. American ram lawnglawng ah million 63 an thah hna ti si. A tuakmi pa nih a tuak tikah cun suimilam pakhat ah hin minung nau 120 lengmang kan thah hna ee ti. Cucu a sullam cu zeidah si tiah cun kanmah Khrihfami zong kan i tel tung le a sullam cu zeidah si tiah cun Pathian nih a sermi nunnak kha kan upat lo ti kha a fiang tuknak a langhnak si. Mah le mah thahnak suicide zong hi American ah a tampi, vawleicung zong ah a tampi. Kan Bible ca zong ah kan zoh tikah minung pasarih hrawng cu kan hmuh hna. Mah le mah thahnak te hna hi zeidah a si tiah cun khamh an co le co lo kha cu phun dang va si seh. Pathian nih a pekmi nunnak kha zei a rel lonak a langhnak si. Cucaah cun mah le mah thah te hna nunnak a sining vialte zoh tikah theologian pakhat nih a timi cu nau thah nunzia le mah le mah thah nunzia a zulmi cu zumtu tiah ai ti hmanh ah hin zum lotu ziaza a nei a ti. Vulei ziaza an nei a ti. Hitler te hna kan va soi lengmang mi hna kha ningzak kan si ti. Mao Zedong te hna kan soi lengmang mi kha ningzak a si ti. Zeicah kanmah lila nih pei anmah zia kha kan na i kan thah hna cu ti. Nihin American ah a mak ngaimi pakhat cu tedan peknak state governor kut ah an pek hna i state governor nih hi pa hi cu tedan pek ding timi cu tedan thihnak dan an tat hna. Hihi i el lengmang mi kum tam tuk i el lengmang mi si caah khan ka hi chim duhnak cu hi te hna practice kan tuah tikah hin Khrihfa ziaza taktak a si maw ti kha kanmah le kanmah kan i hal ding kha nihin ah hin van chim ka duh. Cucaah cun zeicahdah nunnak hi biapi tuk in nunnak hi biapi tuk in kan upat a hauh tiah cun pakhatnak because God is the maker of life. Pathian nih a kan sermi minung kan si caah hin kan upat lai. A Bible caang pawl cu nan duh le i kul law kan rel ti lai lo. Pahnihnak ah Pathian hi nunnak a sertu lawng si lo a kan petu a si ti kha fiang tuk in a lang. Pathumnak ah nunnak cawmtu hi nangmah le keimah a kan cawm taktak tu hi nunnak a kan cawmtu hi Pathian ṭhiamṭhiam a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A kan cawmnak, a kan sernak, a kan peknak cungah hin kan kut van beng tau si law siseh Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu lawng si lo Pathian hi nunnak a la khotu zong a si ti. Nunnak a kan ser, nunnak a kan pek, nunnak a kan cawm. Sinain nunnak zong a la khotu taktak cu Pathian a si ti. Mathai ngan pahra 28 pum he thlarau he a that khotu Pathian kha ṭih i ti. Biathlam 21:8 ah thih hnihnak ah mi thla khotu cu Pathian lawnglawng a si ti. Caah cun nunnak kan timi nangmah le keimah i nunnak kan ti lengmang mi a kan la khotu taktak hi kan ralpa zong a si lo, vulei mi zong an si lo, kanmah a kan sertu kan Pathian lila hi si. Zeidah si? Hi taksa nun lawng si loin thlarau nun tiang thih hnihnak timi hell ah a thla khotu cu amah a si caah a si ti kha fiang tuk in a lang. Cucaah cun cun nunnak hi cucaah Pathian nih a kan pekmi si caah hin na hawinu na hawipa zong kha na upat lai e. Minung hawi paohpaoh cu upat ding hi ṭuanvo kan nei ti kha Bawipa nih a kan fialmi. Cucaah cun nunnak kan timi hi pakhatnak ah zei ruangah dah kan upat lai? Pathian nih a sermi si. Na hawinu na hawipa na pawngkam i a ummi zong kha Pathian nih a muisam keng in sermi kan si caah hin kan upat hrimhrim ding kha kan rian a si. Pahnihnak ah zeitindah kan upat ne lai? How do we honor life? Zeitindah cucu kan upat lai cu nunnak cu? Pathian a sertu pa kha pakhatnak kan upat lai. Pathian upat kan pek tikah hin nunnak upat kan pek zong a si. Zeicaah nunnak a kan sertu, a kan petu, a kan cawmtu zong Pathian a si caah hin pakhatnak kan pek lai. Pahnihnak ah kan nunnak kan upat upat kan pek tikah hin kan kaa lawng si lai lo. Kan kaa lawng si lai lo. Jeim nih zeiti zumhnak le tuahnak kha ṭhen awk ṭhalo in a kal e ti. Johan kuat kha ngan 3:18 ahcun thil tinak ah a langmi dawtnak upat peknak a si lai tiah a kan ti. Cucaah cun minung cu a kan theih tuk Pathian nih hin. Cucaah zeidah a si? An kaa lawng in hin thil a ti khomi an si. An kaa lawng in an nung kho, an hngawng cung lawng in nun a hmangmi an si ve caah hin a ti. Cucaah cun kan dawt na ti ahcun na dawtnak kha na langhter hrimhrim lai. Na zumh ka zumh na ti ahcun ka, na zumhnak kha ka zumhnak kha tuahsernak in a lang hrimhrim lai tiah ai ai ṭhen kho lomi in a kan sermi kan si ti kha hin ah hin a kan chimh. Pakhat pa nih a ṭialmi hi ka uar tuk. Ruak humh hngak hlah, nun lio ah daw hna a ti. Ruak cung cu kanmah lawng kan si lo, miphun dihlak an si. Ahohmanh an chiatnak kan chim hna lo, a thimi a kan thihtakmi kha nangmah le keimah zong kan thih tikah hin thil ṭhalo kan tuahmi vialte cu an chim lai lo. A ṭhami lawng te kha an chim cio ko lai. Sinain hika an zeiti ruak humh hngak hlah, nun lio ah daw hna a ti. Atu lio te hi kan i dawt caan si. Amen. Atu lio te hi kan i dawt caan a si. Cucu nunnak kan upatnak a langhnak a si ti kha Bawipa bia nih a kan chimh. Ca cun atu i na nun lio te ah hin na hawinu na hawipa si zong na theihmi si zong na theih lomi si zongah na lam thluan i na tonmi vialte kha minak an si zongah mirang an si zongah misen an si zongah Laimi an si zongah midang an si zongah kan dawt hna ding kha a biapi tuk ti hi a kan chimhmi a si. Cun kan dawt hna tikah hin thleidannak um lo in kan dawt hna hi a biapi tuk ti. Honor cross across all levels timi cu kanmah nak i santlai deuh lo zong an um cu. Vulei cung ah san ka tlai lo tuk na ti len zong ah khin nangmah an teitu khi santlai lo deuh an rak um viar. San ka tlai tuk i tiah na ti lengmang zong ah khin nangmah nak i santlai deuh kha an rak um peng ve. Le cucaah cun kanmah kan sining te hi kan i kan i hmuh thiam i kan i kan i Bawipa hmai ah kan i lawmh ve kha a biapi tuk i cucaah cun cute cu midang kan pehtlaihnak zongah hin nunnak kan upatnak a langhnak si te. Peter kuat khat pahnih pahlei sarih ahcun mi vialte upat hna ral tiang in upat hna a ti. Mi vialte upat hna ral tiang in upat hna daw hna ti. Practice kan tuahnak ahcun ai dang cio lai. Kan dawt ning hna ai dang cio lai. Phunphun in kan langhter ning ai dang cio lai, a lam zong ai dang cio lai, a technique le a method zong ai dang cio lai. Nain kan muru cu zeidah si? Nunnak kha upat kan pek caah hin Pathian nih a kan pekmi nunnak hi biapi bik ah kan chiah caah hin nihin ah hin kan dawt hna hrimhrim ding le upat kan pek hna ding a si ti kha a langhnak si. Cuti kan dawt hna tikah hin na theih lo kar ka theih lo kar in thluachuah kan hmu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na dawtnak midang na upatnak hna midang na dawtnak hna khi nan pa zong nih thei lai lo, nan nu zong nih thei lo kho men, na fale zong nih an thei lo kho men nain a theitu pa cunglei kan pa um zungzal. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A kan theihpiaktu Bawipa sinah kan kut beng rih tuah usih law. Zeicah Bawipa nih a kan theih caah khan nan pa zong nih a thei lo, nan nu zong nih a thei lo, na fale zong nih an thei lo, na nu le pa zong nih an thei lo nain Bawipa nih a theih caah khan na ruah lo ningin thluachuah an pek zungzal. Hallelujah. Thil dang thil dang hmanh ah pei thluachuah a kan pek cu nunnak a upatmi cu zeitindah thluachuah pek lo cun um lai ee. Nunnak timi amah i a sermi, amah nih a kan pekmi, amah nih a cawm cuahmahmi nunnak upatnak na pek ahcun thluachuah cu an pek hrimhrim lai. Cucu Bawipa nih hin a kan hmuhsakmi a si. Ulanau hna, cucaah nunnak hi kan upat ding hi kan rian hrimhrim a si ti kha fiang tein a lang. Na upat lo ahcun Pathian ka bia na ti i Pathian bia lo kong cu ka chim cang khah, kha vial kha si ko seh. Keimah nang nan theih dih. Pathian bia lo cu Pathian bia lo pe in si fam cu. An i that an i nawng cuahmah ko lai tu tiang zong. Sihmanhsehlaw Pathian a biami nangmah le keimah nih cun Bawipa nih a kan fialmi kha kan upat bak ding si. Sihmanhsehlaw upatnak nai thim lo ahcun ti Bawipa Pathian upat lo kha nai thim sual ahcun ṭih a nung tuk ti kha a kan chimh. Pathian upat lo nai thim sual ahcun ṭih a nung tuk. Tampi ka chim ti lo. Pathian na upat lo ahcun ṭih a nung tuk. Van ka zul tau, Pathian kan upat lo ahcun ṭih a nung tuk van ti to. Nan pawngkam kha van chim hna u. Amen. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kan nun ah Bawipa nih hin rian ṭuan ko seh. Zeicah? Takha na chimmi te kan chimmi te kha dakaw a theih cu. Na thinlung taktak in na chim chinchin ahcun a theih tuk. Cucaah cun Pathian upat lo hi ṭih a nung tuk ti hi kan fian zungzal ding a si. Tunai zongah AP Van nih a kan chimh cang kha. Chungkhar ah Pathian kan upat lo ṭih a nun zia. Nu le pa hi zeisan an tlai lo zongah fale vialte kan upat bak hna lai. Nu le pa a nung rihmi vialte fale dirhmun in kan upat rih hna lai. Nu le pa dirhmun in a dirmi vialte fale nih upatnak kan pek ding hna a biapi tuk. An thiam ruangah kan upat hna si lo, an hngalh ruangah kan upat hna si lo, an an Mirang holh an thiam deuh ruang le an thiam lo ruang kan upat hna le kan kan nek hna ding kha si lo. Nu le pa an si ruangah kan nu le kan pa an si ruangah khan kan upat zungzal hna lai fale dirhmun nih. Nu le pa zong fale hna hi Pathian rosung an si ti hi na hngalh paoh ahcun na upat hrimhrim hna lai. Pathian rosung an si ti kha kan philh lengmang hna caah khan kan duhning paoh kan tuah hna le kanmah duhning rumro khin ṭhang hna seh ti kan duh le cucu a rak si thlu lo. Pathian rosung an si fale zong hi nu le pa zong hi Bawipa hrimhrim nih nan upat hna lai a ti. Kanaan ram an luh lai i biatak te commandment zulh ding nawlbia a pekmi hna lakah hin hi upatnak hi dawh ai tel cu. Kanaan ram kammi rammi zungzal i nan nun khawhnak ding ah cun nan nu le nan pa nan upat hna lai ti cu. Kha vialte kha. Cucaah zeidah si? Kan upat hna lo ahcun kan lo cang ti kha tlangkawmnak van chim ka duh. Pathumnak ah Khrihfabu zongah siseh, society zongah siseh, upatnak na neih lo ahcun a tuan le a tlai lawng si na lo lai. Laimi Khrihfa nih hin Khrihfabu hi a ṭhen le a dirh cu kan i olh ngai nain a upat hi kan thiam ma thiam lo ti hi bia a ka halter lengmang. Bawipa nih a kan dirhpimi Khrihfabu kha tisa kan nei taktak maw nei lo ti khi a bia a ka halter lengmang. Khrihfabu khi kanmah nih maw kanmah nih maw contribute kan tuah i Bawipa nangmah pum ṭengnge na kan ser ve ti lei in maw kan lak asiloah Khrihfabu i ka um ah hin zeitindah keimah lei ah hlawknak a um hnga ti dah kan lak timi khi bia a ka halter lengmang. Kan dihlak ca zongah thla ka cam tawnmi cu Khrihfabu nih hin nangmah min sunparnak kan langhter i a ṭengnge kan si hi kan philhnak hnga lo ti hi si. A ṭengnge kan si hi kan philh ahcun kanmah duhning paoh kan um lai. Cucaah cun Khrihfabu timi congregation khi upatnak kan pe kho lo. Society khi upatnak kan pe kho lo. Society kan nunnak khin kan ding lo. A sullam cu Khrihfabu zong ah hin dinnak a tlawm nain society ah khin dinnak a karh a tam chin lengmang. Zeicah tiah cun hika Khrihfabu i a ummi kha society zongah kan va um tikah khin kan zia ai dang. Biakinn chung i kan ṭhutmi le rian kan ṭuannak i kan cawlmi kha kan zia ai dang. Inn i kan ummi kan zia le biakinn chung i kan ummi kan zia khi ai dang. Zeidah si tiah cun kan hmuhmi kha kan hmai lawng kan hmuh caah a si. Bawipa hi upat tlak a si. Nunnak hi upat tlak a si. Cu nunnak a ka hrawmmi zong ka si ve ti nai hngalh hlan lo cu na Khrihfabu upat zong na thiam hlei lai lo. Society upat zong na thiam hlei lai lo. Community upat zong na thiam hlei lai lo. Community kan um ning kha phundangpi, Khrihfabu i kan um ning kha phundangpi a si zungzal lai. Cun Khrihfabu ah rian tampi hruaitu zong nih an kan chimh peng, hruaitu zong nih an kan chimh peng. Cawlcanghnak tampi a um, i peknak tampi a um. Chawlava zong in siseh, caan zong in siseh, nunnak zong in siseh, a phunphun in peknak lam tampi a um le kha vialte zong kha kan kal lo ahcun, kan i tel lo ahcun, involvement kan neih lo ahcun a sullam cu zeidah a si? Nunnak hi zei ah kan rel lo. Hi nunnak congregation timi Khrihfabu nunnak timi society hi zei ah kan rel lo ti kha fiang tuk in a lang. A sullam cu zeidah si? Kha nih kha a van kan petu Pathian kha upatnak kan pek lo caah khan a rak si. Kan Pathian hi voi tampi hlat tuk ah kan chiah. Kan Pathian hi thlalang nai bia khin an bih ve. Na khuk nai bil ah khin an bilpi ve. Motor na mong ah khin an mongpi ve ti tluk in Pathian khi naih tein kan sawm peng i kan nunnak ah kan langhter peng kha a rak biapi tukmi si. Cuti te i upatnak kan pek lo ahcun upat lonak kha a karh chin lengmang lai. Siangpahrang Saul tuanbia te hna, David fapa Absalom tuanbia te hna kan theih dih. Kha nunnak kha zeitluk in dah Pathian zei an rak rel lo ning. Zawi Pathian nih ram ṭha ṭha hmun ṭha ṭha a rak pek hna i Saul siangpahrang hna cu siangpahrang a rak nei bal lomi miphun lakah siangpahrang ah chiti rak thuhmi a si. Sihmanhsehlaw a thuhtu pa siseh a thuhtu nawl a petu Pathian kha zei ah a rel? Pathian kha hnulei a chi. Pathian nawl zeihmanh a rel lo. Pathian a upat lo. Hi siangpahrang ṭhutdan hi, hi ṭhutdan hi, hi rian hi, hi sining hi a ka petu Pathian a si ti kha zeihmanh a rel lo. Absalom zong ṭhiamṭhiam, ram hruaitu hna, uktu hna zong nihin ah hin Nihin kan kan Laimi zong ah hin Laimi Khrihfa a simi paoh cu zei bantuk rian kan ṭuan zongah Pathian kan upat ding hi kan rian bak a si. Pathian kan upat ding kan rian si. Dothlennak kan tuah zongah politic i kan um zongah zei bantuk rian kan ṭuan zongah Pathian hi pakhatnak si zungzal lai. American hruaitu hna hi uar an umnak cu Pathian an, an zahpi lo cu. Zei bantuk party an kai zongah Pathian an zahpi lo. Pathian nih American cu thluachuah pe seh an ti mei. Vulei cung theih in dakaw Pathian nih America cu thluachuah pe seh ti an kan ti kanh cu. Zei ruang dah thluachuah pek lo in cun um lai? Kannih cu kan innchungkhar hmanh ah pei kan chim ngam rih lo cu cu ahcun pei annih cu vawleicung theih in Pathian kha an zahpi lo cu. Nihin ah hin Laimi hruaitu vialte Khrihfa ai timi vialte nih Pathian zahpi hlah u. Pastor hmanh nih hin Pathian a zahpi dengdeng kan tam tuk. Khuaruahhar si ngaimi cu miracle pakhat ah ka ruahmi cu Pathian bia a dirkamhmi nih Pathian kan zahpi tawnmi hi si. Hin ah hin Pathian kan zahpi lo hi a biapi tuk. Zeicah kan society ah dawh Pathian lut chin seh ti kan duh cu. Kan society, kan community ah dawh Pathian min hi karh chin seh ti hi kan i tinh ding a si cu. Atu cu biakinn chung hmanh ah khan tlawmpal te kan tha thir nawn. U le nau hna, nihin hi Pathian a zahpimi na si maw ti kha nai hal kai hal a hau. Pathian kan zahpi tikah hin a hnuzul a um. Zeidah si? Zungzal ai pehmi hnuzul a si. Pathian kha na nunnak in na zahpi taktak ahcun atu vawlei nun kan nun lawng ah hin si lo. Zungzal ai pehmi a si. Pathian kan zahpi, Pathian upatnak kan pek lo tikah, nunnak upatnak kan pek lo tikah hin kan zungzal he ai pehmi si ti hi kan nih kan philh lo ding a si ulanau hna. Cucaah cun pei kan Bawipa Jesuh Khrih a rat cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Johan 14 paruk khi vawleicung biaknak pawl Toronto ah an rak i tong i Khrihfa aiawh in a dirmi pa nih cun kannih Pathian cu Johan 14 paruk hi a si. Jesuh nih kei cu lam le biatak le nunnak ka si, keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo a ti hna. Buddhist pa nih cun phundang in a chim, Muslim pa nih phundang in a chim, Shinto pa nih phundang in a chim, Taoist pa nih phundang in a chim, Communist pa nih phundang in, Socialist pa nih phundang in a chim nain Khrihfa a aiawhtu taktak nih cun ningzak lo tein Jesuh Khrih hi kan Pathian a si. Jesuh Khrih hi lam le biatak le nunnak zong a si e a ti hna. Nihin zong ah hin kan ti lai i kan thih hlan loin Jesuh Khrih lawnglawng hi nunnak a si ti hi kan aupi lai. Hallelujah. Cuti na au khawh ka au khawhnak ding ahcun Jesuh Khrih kha khamhtu le Bawipa i kan co ve hrimhrim kha a hau. Nihin ah pakhat hnu pakhat in hal hna ning law a comi nan tam deuh lai. Sihmanhsehlaw co lawng khan a za lo ti hi nan kan fian a hau. Kan nun ah zeitindah a lang? Nun ah hin zeitindah a lang e? Jesuh na conak hi nun hi zeitindah a lang e? Lam le biatak le nunnak a simi pa Jesuh Khrih na comi hi na nun ah zeitindah a lang e ti hi dawh a kan check pengmi si. Cucaah cun nunnak upat u tiah Pathian nih a kan ti i keimah sermi a si a ti i keimah nih kan pekmi hna le kan cawmmi hna a si ti i cu nunnak cu an tlau sual lai, upat hi an philh sual lai i a ping a pang an tlau sual lai ti a phan caah khan a fapa ngeihchun te kha a kan pek i cu fapa Jesuh cu mi zeidah a si tiah cun lam le biatak le nunnak kha a si. Hallelujah. Cucaah cun hi nunnak a simi Jesuh Khrih na nei maw? Jesuh Khrih lam le biatak le nunnak a simi Pa chungah hin na lut taktak maw? Cu lawng nih cun zungzal tiang nunnak upat pek an thiamter lai i nangmah nunnak keimah nunnak zong kha zungzal tiang a kalpi lai. Zungzal tiang in amah sinah khan cu nunnak cu a chiah lai. Hallelujah. U le nau hna, cucu nihin i kan thawngṭha a si. Nunnak na upat maw? Nunnak upatmi na si maw? Nunnak hi biatak tein kan upat maw? Kan i lawipi ding cu nunnak hi kei ka upat maw upat lo me? Jesuh Khrih hmangin nunnak hi upat a kan thimter si kaw hi nunnak hi ka upat taktak maw ti kha bia i hal bun le mah le mah i check buin nihin hi thazaang la ṭhan hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh.